Weiter auf die Plattform. In die Mitte. Fast geschafft. Ist John okay? Es geht ihm gut. Wir schaffen das. Ich liebe dich. Oh mein Gott! Festhalten! Geht das nicht schneller? Oh Gott, Gott, Gott. Geschafft. Wir haben es geschafft. Alles wird gut. Verlassen Sie bitte den Aufzug und gehen Sie ruhig über die Treppe nach oben. Keine Sorge, wir bringen Sie alle in Ihrem neuen Zuhause unter. Vault 111. Eine bessere Zukunft im Untergrund. Also gehen wir. Ja, die Treppe hinauf. Ich glaube es nicht. Eine Minute später. Nein, nein, denken Sie nur nicht daran. Sie sind jetzt in Sicherheit. Hier entlang, bitte. Hier entlang. Weiblich. Hey. Hallo. Sobald der Vault versiegelt ist, lernen wir uns bestimmt besser kennen. Da bin ich mir sicher. Männlich mit Kind. Alles okay. Gehen Sie zum Tisch, nehmen Sie sich einen Anzug. Willkommen. Danke. Nehmen Sie sich dort einen Anzug. Folgen Sie dem Arzt. Hier entlang. Er zeigt Ihnen, wo es hingeht. Also, Sie drei, folgen Sie mir. Siehst Alles okay? Hier wird es Ihnen gefallen. Alles gut, oder? Eine unserer fortschrittlichsten Einrichtungen. Die anderen sind natürlich auch großartig. Männlich. Es ist fort. Unser Zuhause. Ma'am? Alles, was wir hatten. Meine Eltern sind unten in DC. Oh Gott, Schatz. Wie lange werden wir wohl hier unten sein? Das gehen wir bei der Einweisung durch. Zuerst noch ein paar medizinische Vorkehrungen. Passt prima, oder? Der Vault-Anzug ist so geschnitten, dass er nicht nur bequem ist, sondern auch gut aussieht. Bereit für die Zukunft, oder? Sie haben eine wundervolle Familie. Hoffentlich fühlen Sie sich hier schnell wie zu Hause. Treten Sie hinein und ziehen Sie den Anzug an. Alles wird gut. Who is my little guy? I'm not going far. I'll just be over there. Da ist sie. Es folgt eine Entseuchung und Dekomprimierung, bevor es tiefer in den Vault geht. Entspannen Sie sich. Zeit für ein ganz neues Leben. Bewohner sicher. Lebenszeichen normal. Vorgang abgeschlossen. In 5, 4, 3, 2, 1. Manuelle Steuerung initiiert. Kälteschlaf beendet. Das ist sie. Da. Mach sie auf. Ist vorbei? Fast. Alles wird gut. Komm her. Komm her, Baby. Nein. Ich nehme ihn. Lassen Sie den Jungen los. Ich sage Ihnen das nur einmal. Sie bekommen meinen Sohn nicht! Hol den Jungen heraus und das Geschwindigkeit. Nimm mir die Waffe. Kälteschlafsequenz eingeleitet. Komm schon. Es muss doch irgendwie aufgehen. Komm schon, komm schon, komm schon. Oh Gott. Fehler in Kryoanlage. Alle Vault-Bewohner müssen den Bereich unverzüglich. Ich finde den, der das getan hat. Und dann hole ich Shaun zurück. Versprochen. Kritischer Kryoanlage. Unverzüglich verlassen. Fehler in Kryoanlage. Alle müssen den Bereich unverzüglich verlassen. Riesenkakerlaken? Was zum Teufel? Was ist hier passiert? Wo sind alle? Nett. Dich hole ich mir später. Ist das alles, was noch übrig ist? Startsequenz eingeleitet. Bitte zurücktreten. Viel Spaß bei Ihrer Rückkehr zur Oberfläche und danke, dass Sie sich für Vault-Tec entschieden haben. Un somit grüß di zurück bei Fallout 4. Ich hab's eh schon mal erwähnt, irgendwo vor 5 oder 6 Monaten hab ich damit aufgehört. Jetzt hab ich wieder angefangen und wie du in den letzten zwei oder drei Episoden gesehen hast, meine Vorgangsweise ist momentan ein bissel andere. Die Geschichten, die ich da erzählt hab, sowie die Vorgeschichte dazu, da wird in Zukunft in diesem Let's Play ein bissel mehr kommen. Du wirst aber dann sehen, was ich genau vorhab. So, auch wenn das anfänglich ein bissel, naja, net gar so nach was klungen hat. Ich hab im ersten Let's Play mit über 200, mit knapp 250 Episoden leider einige Performance-Probleme gehabt. Ich hoffe, dass ich dies nun qualitativ besser hiekrieg. Mit einem stimmigeren Intro und hin und her. So. Mit ein Messerchen. Jawohl, Baby. Nehmen wir mit. Ah, das kleine Gebäudchen da hinten, das können wir später machen. Wir werden jetzt mal Cozy einen kleinen Besuch abstatten. Der wartet ja da unten irgendwo. Die Hutblume nehmen wir mit. Ah, ich hab's vermisst irgendwie. Na, schauen wir mal. Was kommt, was kommt. Zurück in Sanctuary. Ach, schön. Briefkasten leer. Ich speicher dort das erste Mal. Speichern. Ich mach dort aber etwaig größere Spielstände, also kein Schnellspeichern oder automatisches Speichern. Es kann nämlich sein, wie du gesehen hast, das Slocum Joe, das hab ich im ersten Let's Play auch schon gehabt. Das ist ja so eine Creation Club Kreation. Und da gibt's nämlich auch schon einen Bug. Wenn du das Gespräch jetzt geführt hast mit dem Cozy, für normalerweise müsste er ja vorausschwatteln und da die Häuser absuchen nach dem Kleinen und nach dem Gatten, Göttergatten oder Göttergattin, ist ja wurscht, wie du das nennen willst. Dieses Skript nach dem Gespräch spielt er dir aber nicht ab. Na, schauen wir mal. Ansonsten muss ich nach einer Lösung für dieses Problem suchen. Ja, ist denn das die Möglichkeit? Du bist es wirklich. Was ist passiert? Codsworth, was ist mit der Welt passiert? Mit der Welt, Ma'am? Außer dass unsere Geranien immer noch der Stolz von Sanctuary Hills sind, ist es hier leider unglaublich eintönig. Es wird viel aufregender sein, wenn Sie und Ihr Mann wieder da sind. Wo ist Ihre bessere Hälfte überhaupt? Die Mörder des Ehemanns, sie haben ihn getötet an einem besseren Ort. Nehmen wir das. Sie haben ihn getötet. Ma'am, was Sie da sagen, diese schrecklichen Dinge. Ich glaube, Sie brauchen eine Ablenkung. Ja, eine Ablenkung von dieser grässlichen Stimmung. Wir haben so lang schon nichts mehr mit der Familie gemacht. Dame. Oder vielleicht eine Scharade? Sean liebt das. Ist der Junge bei Ihnen? Sean ist entführt worden. Sean wurde entführt. Aber ich finde ihn. Ich werde mein Baby zurückholen. Es ist schlimmer als gedacht. Sie leiden an durch Hunger hervorgerufener Paranoia. Nach 200 Jahren ohne richtiges Essen kommt sowas vor. 200 Jahre? 200 years? What are you... Eigentlich etwas mehr als 210, Ma'am. Wenn man die Erdumdrehung und ein paar kleine Schäden im Chronometer einrechnet. Das heißt, Sie kommen 2 Jahrhunderte zu spät zum Essen. Vielleicht kann ich einen Snack zubereiten. Sie sind bestimmt total ausgehungert. Bist du okay? Codsworth, du verhältst dich ein bisschen seltsam. Was ist los? Oh Mann, das war schrecklich. 2 Jahrhunderte ohne Gespräche und ohne jemanden, dem man dient. Die ersten 10 Jahre habe ich die Bögen gebohnert. Aber atomaren Fallout kriegt man aus PVC einfach nicht raus. Und dann diese Sinnlosigkeit, ein eingestürztes Haus abzustauben. Und das Auto, wie soll man Rost polieren? Bleib bei mir, Kumpel. Konzentration. Ich weiß leider gar nichts, Ma'am. Die Bomben fielen und sie sind alle so schnell gegangen. Ich dachte wirklich, Sie und Ihre Familie wären tot. Ich fand dieses Holoband. Ich glaube, Ihr Mann wollte es Ihnen schenken. Als Überraschung, aber dann, tja, ist alles geschehen. Danke, Codsworth. Gern geschehen. Also, genug mit meinem Selbstmitleid. Sollen wir gemeinsam das Viertel absuchen? Vielleicht finden wir Ihren Mann und den kleinen Sean noch. Okay. Okay, geh voran. Ich bin stolz, dienen zu dürfen, Ma'am. Sehr gut. Das Skript wird abgespielt, also haben wir keine Probleme. Was ist entdeckt? Noch alle an. Nehmen wir gleich alles mit. Das wird ein Spaß. So ein bisschen Staub, doch das Öl hier ist nichts außer ein paar. Warten Sie. Meine Sensoren empfangen Bewegung in einem anderen Haus. Kommen Sie mit! Ja, bitteschön. Alter vor Schönheit. Kommt raus und kämpft schon. Kuckuck. So viel zu dem Thema. Au! Oh nein, hier bin ich noch nicht fertig. Ganz und gar nicht. Der Cozy. unterbrich deinen Text. Hier ist Familie auch nicht. Sie ist wirklich fort, oder? Schon okay. Danke für den Versuch, Codsworth. Sie dürfen nicht aufgeben, Ma'am. Was ist mit der Stadt? Concord ist in der Nähe und, tja, die Leute dort haben erst ein paar Mal auf mich geschossen. Concord? In Concord leben immer noch Menschen? Ja, obwohl sie ein wenig ungehobelt sind. Kennen Sie noch den Weg? Über die südliche Fußgängerbrücke, aus dem Viertel raus und an der Red Rocket Station vorbei. Ich bleibe hier und sichere die Heimatfront. Jawohl! Frontieren der Heimat. Sehr gut. Wir sind nun mal Cozy befreit und können uns etwaig anderen Dingen widmen. Ja, genau. Wart mal kurz, ich hab ja heute Wie is denn das gegangen auf A? Na. Der Kruzifix, kurzer Augenblick, ich hab heute zwar Dings aufgenommen, Fallout New Vegas am PC, allerdings Gameplay. Steuerung. WASD, ich such is Pep, Maus 3 is da. VATS is Q, okay. Zu wissen. Bam, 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 bam. Okay, passt. Ja, das is jetzt ein bissel so zum Einstellen, was wir halt alles brauchen können, et cetera. Du kennst dich eh aus. So. Okay. ESC, dann mal verlassen den Quagel. Aber was hab ich jetzt gesagt? Das hab ich wieder vergessen. Q war POW-Werkstatt umschalten. Ah, POV. Das VATS war Q und das muss die dritte. Ah, Schurke. Aha! Ich bin ja doch net so blöd, wie ich zuerst immer geschaut hab. Ja. Ach so, da muss ich aufpassen, wie ich druck. Okay. Weil ich möcht schon ein bissel das alles da halten, weil sonst schaut das alles so scheiße aus. So. Ja, müsst mir halt sagen, ob sie das bauen und das anbauen und das umetum tun da auch mitsehen wollt oder net. Ab in die Kommentare damit, obwohl's eigentlich zum Spiel dazugehört. Also ich brauch im Schnitt meistens beim ersten Herrichten da von Sanctuary brauch ich maximal eine halbe, dreiviertel Stund. So. Wenn ich's dann wirklich so angeh, wie du das jetzt siehst, gell? Ja. So. Nein! Abbrechen. Den Busch tun wir weg, gell? Also, weißt du, wie das is? Das Haus kann man auch wegtun. Ach. Hä? Das war aber nie geplant, oder? Dass das Haus weggehört, weggeht. Das is wurscht. Machen wir's gleich mit. Dann haben wir später, wenn wir unser Eigenheim da in Sanctuary aufbauen, Hammer da gleich alles beinand, was mer brauchen. Wir werden nämlich sowieso hergehen. Da für uns alles aufbauen. Ja, die Siedlung für uns, pipapo, tralala. Und später dann werden wir auch den guten Prestonius zur Burg runterschicken. Und bei der Burg werden auch mehr NPCs sein, sag ich jetzt einmal. Also die wichtigsten spielinternen NPCs werden wir da unten haben. Aha. Ja, das ist eine der geilsten Mods, die es überhaupt gibt. So. Ich muss halt aufpassen, dass ich nicht zu viel wegnehm. Es wird ein bissel a Millimeterfuchtelei da. So. Na wurscht, hammer a Haus mehr zur Verfügung, wo mer uns was Elegantes hinstellen können. Ja, man weiß ja nie, für was man's braucht, gell? Du, wie du siehst, die Größe werden wir dann später eh noch anpassen. Aber ich hab jetzt einfach das Spiel gestartet und hab das einfach einmal angefangen. Ohne irgendwelche Einstellungen. Die Lautstärke und das alles mach ich dann eh beim Schneiden. BZW. Für die nächste Episode dann, genau. Das kommt eh weg, das mit der Zeit, das verschwindt eh, dann tun wir das weg, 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 das weg. Da. Später dann, das wollt ich eigentlich jetzt auch noch sagen. Und zwar später dann ein großer Teil dieses Spiels, beziehungsweise das, was ich da dort sag, wird der große Nick Valentine mit dabei sein. Für mich persönlich eine der besten, der bestgeschriebenen Figuren, die du da in dem Spiel hast. Wirklich. Hab ich aber, glaub ich, im ersten Let's Play schon erzählt. Und diese Musik im Hintergrund, die liebe ich. Die liebe ich wirklich. So, da. Ich hätt gesagt, wir haben unseren ersten Baugrund. Beziehungsweise die ersten zwei, da und da. Voll geil. So. Da haben wir die Rüstungswerkbank, den Beton tun wir weg, den brauchen wir nicht, die Reifen tun wir weg, das tun wir weg. Ah! Ich bin ein Ah Gott, du. Jetzt schaut es aus wie ein Sack voll Scheiße. Mei. Ja, das is, wannst a bissl schnell bist mit dem Finger. mol des weg dun. Naja, weißt was, wir machen uns einfach die Levelarchitektur a bissel. Wir nehmen uns einfach die Levelarchitektur zu Hilfe. Ah? Machen wir den Schas weg, den Schas, den Schas. Nö, den Schas halten wir uns noch. Den Schas tun wir weg. Den Schas tun wir weg. Den Baum tun wir weg. Stahl. So. Ja, des könne wir so lassen. Das ist jetzt halt die große Frage, was machen wir da? Ey, das schaut scheiße aus, ich kann mir nicht helfen. Buah! Ah, das nächste Mal schaust aber bitte, bevor du deppert mal druckst, so. Ah, das schaut so scheiße aus, ich kann mir nicht helfen. Eigentlich wollt ich da die Straßen erhalten, aber irgendwie. Wart einmal. Ich hab eine Idee. Wart einmal. Fundament, wenn wir hergehen. Mit den Schas einfach da a bissel improvisieren. Nein. Können wir das mit dem Holz machen? Wart einmal, ich geh mal da her. A Stückle. Ja. Dadurch schaut das scheiße aus. Wurscht. Wieso? Ah, gleich da, hörst du? Mei. Ach, so eine Mimose. So. Und Spiel. Mach mich nicht narrisch jetzt. Wart einmal. Können wir den Schas da vielleicht? Spiel, aus was für einem Winkel soll ich denn da das hinscheißen? Ah Gott, da, sag das. Jetzt bin ich schon so weit weg, weißt? Wart mal ganz kurz. Vielleicht haben wir mit denen a bissel Glück. Achso, das ist eh schon Obergeschoss. Mit den Kleinen. Wow. Naja, damit hätten wir wenigstens a bissel a kleines Fundament geschaffen. auf die Misshandlung der Optik im späteren Verlaufe dieses ganzen Kladderadatsch. So. Na ja. Na komm. Na ja, ich habe versucht, etwas zu retten. Ich hoff, das passt so halbwegs. Ja. Wart amal, wart amal, wart amal, wart amal. Da gibt's ja noch irgendwas. Wart amal, wo is dann das? Gehn mer mal da außer. Dann hammer da die Trepp. Was passiert, wann mer hergängen? Ah, wenn eich die Musi stört, müsst mer's sagen, weil dann drah ich's a. Ich mein, ich bin a riesiger Fan von dem Soundtrack, gell? Und bin aber auch der klassischen Musik nicht abgetan, gell? Da müsst's mer sagen. Wart mal kurz, ich geh jetzt mal kurz außer. Dann den Schas da mal weg. Das probieren mer's noch mit die Treppen. Nö. Also ab und zu is mir diese Mechanik da dahinter a bissel a kleines Mysterium. Was war jetzt? Okay. Spiel. Meinst net, dass du das jetzt a bissel übertreibst, ha? Wurscht. Naja, also wie du siehst, es fängt ja schon mal gut an. Ja. Weißt was? Wir werden das Ganze jetzt mal da beenden. Ich werd jetzt mal schauen, was da jetzt genau. Hä? Kapierst du, was da laaft? Ich net. Fehler in der Matrix. Ach so, ich versteh's schon. Ja, 200 Jahre später. Ich weiß schon. Trottel. Das is net die Sonne, das is a riesiger Asteroid, der sich grad nähert, gell? Also sollt ich im nächsten Let's Play oder in der nächsten Episode nimmer da sein, weißt du warum, gell? Passt. Also dann, ich wünsch dir was, bis zum nächsten Mal hab ich den ganzen Schas da irgendwie unter Kontrolle gebracht. Ich weiß net, was da jetzt im Hintergrund los is. Und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Und is jetzt aa Wochen hin, bis wir wieder Fallout 4 sehen. Bis dahin kannst mir in die Kommentare schreiben, was dir lieber is, ob du da noch a bissel bauen willst, bevor wir dann abziehen in die große Weite des Commonwealth. Wir haben's ja, wie du siehst, natürlich. Es gibt ja nichts zu tun. Gell? Nur so als kleine Erinnerung. Passt. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Ich hoff, du hast a bissel an Spaß gehabt. Und ich hoffe, du hast nichts dagegen, dass ich das alles da jetzt a bissel anders angehe, gell? Passt. Bis zum nächsten Mal. Baba. Ah, Fehler in der Matrix, schau her. Aha! Schurke, haha! Ich muss a Mod entfernen, es hilft nix, tut mir leid. Aber jetzt wirklich. Bis zum nächsten Mal. Baba.